This is hard. Box hari ka. Tok. Good morning, Jotanana. Telam sogo, Tini ni ketal blogo. Tini ke dagdi besak haba, kisah lama hangui tongo. Tabuk sari pasta bais tongo ko. Tabuk no ongkar drop himna hanai. Tini ke dagdi besak haba, kisah himan hanai. Ongkar ka tabuk himui tongo. Ko. Ekdom na bathanda ka phai tong. Aram khai. All time rogo simi no himui aram nang. This is hard so we thang ka himui aram nang ya. Ambagi ni kisah lewi besaka hangkai hingza gya ngi thang uta. God time rogo hangkai nabar bo kesang phai tong hangkai himui bo aram nang. Tabukai omo hai barna ni surung ka. Omo tam sing ka mo poi thang tang bo mo. Mohalaya ro gana phurunga ka mo hai baru. Mung tam si kamang mu cuma yang tok atau mana tam si himani tabukai kifuka tini himai belaikhe aram nangkha nabar kesang phaja sok pai kya tabukai gate kana tabuk tok sekang phiogri kana akan bai dong akan deh Desa. Mai rum beri jak mio holi sabaya. Tabuk sekang nokna rok phari pegena. Khum rok kalai dong mai sekang nokna phari pai mani pore se kubni kam khaine tabukai joto kam rok payakoi mai song dongo mai song se mona lai tongha butiran tongha kisa koli gna ya sadiki amonia ya sadiki beteng ngai tabuk phungo hanggai bando ko bimui borok sana iko helmna nai tongo ga khaksan nai thaisa hangka saksa bai gala gula tabuk helabi paigrana helabi paikai ko te alu bo chigon tui tham deuri kha moi box sari ka tabuk khai akran bo sari rikha moka gran ko jotori baya koi box sari trap tabung kholabe risinai Tei tomato chutney bo khaina nayo tomato rok rai pebai kha alu tei sara kha tei pias moso rawoi tei risun tokjak tei berma kisa tabo komono chutney khlainai kanai bok sari kha thokda bang hasido yango tomato la kisasi tomato jotoi thaitam chigon Oro som spray jira didi takai tomato paste nai chutney monia koi kari rikha kisate aching thang juri ko tabukai moi kari na saka risun kisa ri nai risun tawi na jak narok khai bando ko bro risun yu chaka angkai risun kha thokjak risun korang ni ri kotor jat taw buti boran khaba kari risunai hi kor tok tam lai tong warai lai tong amron amin na hatong ka ang tam na hatong hintong
yang ko tok no sna hai dong bo iko tak na hajak thik kai mono hatam no na hatong dong yang thang pai kheta khai moi tang phung ni kai ko temia horni moi kisa tong mai sagrana abu khai kisa talma chanai dongo tini ma bazar thang ka ba talma tu mane de kisa sagana angka talma rok hangka belaikhe thoksago gati mani rok hangkai iko ekdom thok thok tongera sagrana ta kisa no kanti usa susa ang ta iko talma chai dongo ma khai musong tong kanti bal khai musong liya bono musong nayo moya sa khơi tei dal be tok dia gua dal ba ga dal tok si tong này dal betul je alu ba sih oke no kan dal mon betul tharo sanam tini pai tu man logol ka sar nang ke pai kisa khana ro sa khana ke norom te da ta nang tabu khai diboni mai chana nai tongo moi cha khơi te alu baja abu khone moi song tong ko modok moi ya bai alu ko dok ko tei tongo tok bahan ke tabuk no buteri drop tabuk khai mai chana nai tong ko mai khun haka moi hinga diboni moi cha kinya haka tei tok bahan jami kisa ko dok hanga saliya